हेलो हाई फ्रेन्ड्स, वेलकम टु आवर च्यानल मेडिकल विथ सन्जु। आज म हजुरहरूको लागि नयाँ सेट लिएर आएको छु। साथीहरू, आजको भिडियोमा हामीहरूले हेर्नेछौँ सामाजिक विकास मन्त्रालय बागमती प्रदेश नम्बर 3 हेटौडाको विद्यालय नर्स पदको लिखित परीक्षामा सोधेका क्वेसनहरूको सल्युसन। स्टार्ट गरौँ आजको क्वेसन्स। क्वेसन नम्बर 1, During the lunch time, a student had burn on a hand due to pouring up a hot water. What do we first? Option A, yellow tight bandage. Option B, immediately sent to hospital. Option C, give paracetamol. And option D, expose and cool the burn part with the running water. जुनसुकै पार्टमा बर्न भएको छ भने फर्स्टमा त्यो बर्न पार्टलाई रनिङ वाटरमा एक्सपोज गर्नुपर्छ, जसले गर्दा ब्लिस्टर फर्मेसन हुँदैन र पेन पनि रिलिफ हुन्छ। अप्सन डी इज राइट एन्सर, एक्सपोज एन्ड कुल द बर्न पार्ट विथ रनिङ वाटर। क्वेसन नम्बर 2, which part of the eye is donated during eye donation? Option A, eyeball. Option B, lens. Option C, cornea. And option D, retina. Cornea is right answer. Cornea donate गर्छ। Question number 3, prophylactic administration of vitamin A and albendazole in a child is? Option A, health promotion. Option B, specific protection. Option C, specific prevention. And option D, treatment and management. यो क्वेसन प्रिभेन्सन च्याप्टरबाट लिएको हो। प्रिभेन्सन 4 किसिमको हुन्छ: प्रिमोडियल प्रिभेन्सन, प्राइमरी प्रिभेन्सन, सेकेन्डरी प्रिभेन्सन एन्ड टर्सरी प्रिभेन्सन। प्राइमरी प्रिभेन्सनको 2 टाइप्स हुन्छ: हेल्थ प्रमोसन एन्ड स्पेसिफिक प्रोटेक्सन। हेल्थ प्रमोसनमा लाइक हेल्थ एजुकेसन, इन्भाइरोमेन्टल मोडिफिकेसन, न्युट्रिसनल इन्टरभेन्सन, लाइफस्टाइल एन्ड बिहेभियर चेन्जेसको कुराहरू आउँछ भने स्पेसिफिक प्रोटेक्सनमा इम्युनाइजेसन, प्रोफाइलाक्सिस, केमोप्रोफाइलाक्सिस, सेफ्टी अफ ड्रग एन्ड फुड्स योहरू चाहिँ स्पेसिफिक प्रोटेक्सनमा आउँछ। यहाँ भिटामिन ए एन्ड अल्बेन्डाजोल दिएको छ, यो पनि एउटा स्पेसिफिक प्रोटेक्सन हो। अप्सन बी इज राइट एन्सर, स्पेसिफिक प्रोटेक्सन। क्वेसन नम्बर 4, which of the following is a second generation IUCD? Option A, Lippes loop. Option B, copper T 380A. Option C, progesterone. Option D, LNG20. Option B, copper T 380A सेकेन्ड जेनेरेसन IUCD हो, जुन नेपालमा कमन युज गर्ने गर्छ। IUCD को टाइप्सहरू मध्ये कपर टी युज गर्ने हो नेपालमा। अप्सन बी इज राइट एन्सर। क्वेसन नम्बर 5, द डोज अफ भिटामिन A for 1 to 5 years child is? Option A, 50,000 IU. Option B, 1 lakh IU. Option C, 2 lakh IU. And option D, 4 lakh IU. 1 to 5 years चाइल्डलाई 2 लाख IU भिटामिन A दिने गर्छ। अप्सन सी इज राइट एन्सर। क्वेसन नम्बर 6, एज अ स्कुल नर्स यु आर गिभिङ जीवनजल सल्युसन फर रिहाइड्रेसन, विच extracellular electrolyte you are giving to children in order to prevent dehydration? Option A, potassium. Option B, calcium. Option C, chloride. And option D, sodium. Option D is right answer. Sodium is extracellular electrolyte. Intracellular electrolyte is potassium. Question number 7, a patient with right side heart failure is admitted in a cardiac care unit. Which symptoms most likely to occur? Option A, pulmonary edema. Option B, cough and dyspnea. Option C, peripheral edema. And option D, orthopnea. हार्ट फेल्युर 2 किसिमको हुन्छ: राइट साइड हार्ट फेल्युर एन्ड लेफ्ट साइड हार्ट फेल्युर। राइट साइड हार्ट फेल्युरमा पेरिफेरल इडिमा हुन्छ र लेफ्ट साइड हार्ट फेल्युरमा पल्मोनरी इडिमा हुन्छ। अप्सन सी इज राइट एन्सर। राइट साइड हार्ट फेल्युर सोधेको छ, योमा पल्मोनरी इडिमा हुन्छ। अप्सन सी इज राइट एन्सर। क्वेसन नम्बर 8, which of the following is most likely to occur in Cushing syndrome? Option A, buffalo bump. Option B, hypoglycemia, weight loss. Option C, low blood pressure. And option D, thick skin. कसिङ सिन्ड्रोम भनेको एउटा प्रब्लम हो जुनमा कोर्टिसोल लेभल हाई भएको हुन्छ। कसिङ सिन्ड्रोमलाई स्ट्रेस हर्मोन पनि भन्छ र योमा बफालो बम्प देखा पर्छ। अप्सन ए इज राइट एन्सर। क्वेसन नम्बर 9, the site for a common fracture among children is? Option A, the arm, the chest, the leg, and the hip. Option A, the arm is the right answer.
wrist, ankle and hip are the common fracture bone, and the adultमा clavicle bone fracture common हुन्छ, and the old ageमा hip fracture bone common हुन्छ, and the childमा armमा. Question number 10. If a patient has a strong and persistent urge to urinate with a high grade of fever, chills and rigor with the pain in lumbar region, what is the problem diagnosis? Option A, acute pyelonephritis, option B, cystitis, option C, urethritis and option D, Wilson tumor. Pyelonephritis भनेको inflammation of kidney, cystitis means inflammation of bladder, urethritis means inflammation of urethra, and Wilson tumor is a kidney cancer which are common in children less than 10 years. क्वेशनमा दिएको सिम्पटम्सहरू पाइलोनेफ्राइटिससँग मिलिरहेको छ. अप्सन ए इज राइट एन्सर, एक्युट पाइलोनेफ्राइटिस. क्वेशन नम्बर 11. Integrated management of childhood illness include all except option A, ARI, option B, malaria, option C, malnutrition and option D, tuberculosis. IMCAमा 5 to 6 वटा डिजिजहरू इन्क्लुड गरेको हुन्छ, लाइक न्युमोनिया, डायरिया, मलेरिया, मिजल्स, हेमोरेजिक फिभर, मालन्युट्रिसन. ट्युबरक्लोसिस हुँदैन. अप्सन डी इज राइट एन्सर. क्वेशन नम्बर 12. Flooding as a behavioral therapy is best indicated in option A, obsessive compulsive disorder, option B, schizophrenia, option C, phobia, option D, mental retardation. Option C is right answer, phobia. Question number 13. According to WHO, normal range of blood pressure for adult is option A, systolic 110 to 130 per diastolic 60 to 90, option B, systolic 90 to 140, diastolic 60 to 90, option C, systolic 100 to 130, diastolic 60 to 85, option D, systolic 90 to 130 and diastolic 60 to 90. According to WHO, normal range of blood pressure for adult is systolic 100 to 130 and diastolic 60 to 85. Option C is right answer. Question number 14. Vaccine coverage rate of all vaccine in Nepal as per NDHS 2016 is option A 68%, option B 78%, option C 88% and option D 98%. 78%. Option B is right answer. यसलाई त डाइरेक्ट याद गर्नुपर्छ. क्वेशन नम्बर 15. According to recent study in Nepal, percentage of exclusive breastfeeding under the age of 6 months is option A 56%, option B 66%, option C 76% and option D 86%. Option B is right answer, 66% हुन्छ. Question number 16. Pick out the growth monitoring measures from the following list. Option A, weight, option B, height, option C, MUAC, option D, all of the above. Growth monitoring measure को लागि weight, height, MUAC सबै युज गर्छ. Option D is right answer. यसमा सबै आउँछ. Question number 17. One student always sit in first bench in classroom. He couldn't write properly from blackboard and ask other friends as what is written on the board. What may be the problem of this boy? Option A, hearing problem, option B, language problem, option C, perception problem and option D, vision problem. एउटा स्टुडेन्ट जहिले पनि फर्स्ट बेन्चमा बस्छ, त्यही पनि उनलाई लेख्न गाह्रो भइराखेको हुन्छ ब्ल्याकबोर्डबाट र साथीलाई सोध्छ के लेखेको छ भने कुन प्रब्लम हुन सक्छ. अभियसली भिजन प्रब्लम हो यो. Option D is right answer. Question number 18. Human papilloma virus vaccination is given to female adolescent to prevent cervical cancer. What is the ideal age of vaccinated? Option A 1 to 5 years, option B 15 to 20 years, option C 10 to 14 years and option D 20 to 30 years. 10 to 14 years मा यो भ्याक्सिन दिन्छ एडोलेसेन्टलाई टु प्रिभेन्ट सर्भाइकल क्यान्सर. अप्सन सी इज राइट एन्सर. क्वेसन नम्बर 19.
As a school nurse, you have formed health team in each class by using 3 to 4 students of each classroom to facilitate and coordinate other students. You are using option A child to child program, option B child to school program, option C child to teacher program, and option D child to parent program. एउटा स्कुल नर्सले एउटा 2-3 स्कुल बच्चाहरूलाई क्लास वाइज सेलेक्ट गरेर अदर चाइल्डहरूलाई कोर्डिनेट एन्ड फेसिलिटेट दिनको लागि भनिरहेको छ भने त्यो स्टुडेन्ट र स्टुडेन्ट बिचको प्रोग्राम भयो, चाइल्ड टु चाइल्ड प्रोग्राम भयो। अप्सन ए इज राइट एन्सर। क्वेसन नम्बर 20, which hormone is responsible to stimulate the maturation of ovarian follicle? Option A LH RH, option B FSH, option C auscultation, and option D SCG. Option C मा auscultation दिएको छ। auscultation is not a hormone. Option B मा SCG दिएको छ। SCG भनेको जुन फर्स्ट ट्राइमेस्टर्समा हुने गर्छ, प्लेसेन्टालाई म्याचुरेसन गराउनमा हेल्प गर्छ यो हर्मोनले, SCG हर्मोनले। यसले गर्दा मोर्निङ सिकनेस भइराखेको हुन्छ, त्यही भएर यो त हुँदैन। अप्सन ए र बी मा सोच्नु पर्यो, एलएच हो कि एफएसएच। एफएसएच हर्मोनले स्टिमुलेट गर्छ म्याचुरेसन अफ ओभरियन फोलिकललाई। अप्सन बी इज राइट एन्सर। क्वेसन नम्बर 21, द इन्लार्जमेन्ट अफ मेल ब्रेस्ट इज कल्ड। अप्सन ए फाइब्रोएडिनोमा, अप्सन बी मास्टाइटिस, अप्सन सी ब्रेस्ट एब्सेस, अप्सन डी गाइनेकोमास्टिया। The enlargement of male breast is called gynecomastia. Option D is right answer. Question number 22. In a public vehicle, a boy tastes and touches proportionally to girl. This is an example of option A attached to opposite sex, option B physical abuse, option C gender-based violence, and option D gender equality. यो क्वेसन कान्तिबाल अस्पतालको इक्जाममा नि सोधेको थियो, सेम क्वेसन आएको थियो, तर त्यो क्वेसनमा अप्सन डीमा सेक्सुअल हरासमेन्ट दिएको थियो। त्यतिखेर सेक्सुअल हरासमेन्ट एन्सर आएको थियो त्यसको एन्सर, बट यसमा जेन्डर इक्वालिटी दिएको छ। जेन्डर इक्वालिटी हुँदैन। इफ अप्सनमा सेक्सुअल हरासमेन्ट दिएको छैन भने फिजिकल एब्युज हुन्छ, फिजिकली रूपमा प्रोपोर्सनली टच गरेको छ, त्यही भएर अप्सन बी इज राइट एन्सर। क्वेसन नम्बर 23, Which one of the following methods is the best method for examining the vowel sound? यो सेम क्वेसन कान्तिबालमा आइसकेको क्वेसन हो। अप्सन दिएको छ पाल्पेसन, पर्कसन, एस्कल्टेसन, इन्स्पेक्सन। भोवेल साउन्डको लागि एस्कल्टेसन युज गर्छ, इन्स्पेक्सन जस्ट हेर्नको लागि, कलरहरू आइडेन्टिफाई गर्नको लागि, स्ट्रक्चर हेर्नको लागि इन्स्पेक्सन युज गर्छ। पाल्पेसन पाल्पेट गरेर अर्गन साइजहरू आइडेन्टिफाई गर्छ। पर्कसन भनेको ट्यापिङ गरेर अर्गन साइजहरू त्यो आइडेन्टिफाई गर्छ। एस्कल्टेसन भनेको साउन्डहरू आइडेन्टिफाई गर्नको लागि युज गर्छ। अप्सन सी इज राइट एन्सर। क्वेसन नम्बर 24, when the rate and depth of respiration increase, it is called as option A dyspnea, option B orthopnea, option C apnea, and option D tachypnea. Both rate and depth increase छ भने tachypnea. Option D is right answer. Question number 25. The nursing care plan is option A a tool to set a plan and project outcomes. Option B a projections of a potential alternation in client behavior. Option C written guideline for implementation and evaluation. Option D a documentation of client care. Question number 26. The heart contains ... valves. Option A 1, option B 2, option C 3, and option D 4. हार्टमा 4वटा च्याम्बर हुन्छ, भल्भ, राइट एट्रियम, लेफ्ट एट्रियम, राइट भेन्ट्रिकल एन्ड लेफ्ट भेन्ट्रिकल। Option D is right answer. Question number 27. What is the incubation period of coronavirus? Option A 3 to 12 days, option B 2 to 14 days, option C 5 to 16 days, and option D 6 to 70 days. कोरोना भाइरस टपिकमा लेक्चर भइसकेको छ, कोरोना भाइरसको डिटेल भइसकेको छ, प्रिभेन्सन कन्ट्रोल कसरी गर्ने, टेस्टहरूको बारेमा। इफ हजुरहरूले अहिलेसम्म हेर्नु भएको छैन भने यसको पनि लिङ्क मैले डिस्क्रिप्सन बक्समा सेयर गरिसकेको छु, हेर्न सक्नुहुन्छ। कोरोना भाइरसको इन्क्युबेसन पिरियड
2 to 14 days हुन्छ. Option B is right answer. Question number 28. A 16 years girl asks you about high risk sexual behavior. What is your response to her? Option A, regular sexual contact with a single person. Option B, abstinence from sexual contact. Option C, consistent use of condom during sexual contact. Option D, sexual contact with multiple partners without protective measure. Option D is right answer. Sexual contact with multiple partners without protective measure are high risk sexual behavior. Question number 29. Complication of cervicitis is. Cervicitis is a inflammation of cervix. Option A, uterine prolapse. Option B, infertility. Option C, PID. And option D, B and C. The most common complication of cervicitis is PID. And infertility पनि हुन्छ. मोस्ट कमनमा PID आउँछ, तर यहाँ मोस्ट कमन भन्ने सोधे छैन, त्यही भएर यसको एन्सर अप्सन डी हुन्छ. बी एन्ड सी दुईटी हुन्छ, इन्फर्टिलिटी एन्ड PID. क्वेसन नम्बर 30. According to WHO, the adolescent age group include. Option A, 10 to 15 years. Option B, 15 to 19 years. Option C, 12 to 20 years. And option D, 10 to 19 years. 10 to 90 years लाई राखेको छ एडोलेसेन्ट ग्रुपमा. अप्सन डी इज राइट एन्सर. क्वेसन नम्बर 31. During summer season, one student has epistaxis and has a massive nasal bleeding. What you will do in your school? Option A, sit the child quietly in an erect position and pinch the nose till bleeding is controlled. Option B, allow bleeding as this is a impure blood during summer. Option C, allow the child to sneeze to remove blood clot from nose. Option D, allow to have a chemical cauterization. एपिस्टाइटिस मिन्स नोज ब्लिडिङ. यसको एन्सर अप्सन ए हुन्छ. बसाएर पिन्च गर्नुपर्छ, नोजलाई ब्लिडिङ कन्ट्रोल गर्नुपर्छ. अप्सन ए इज राइट एन्सर. क्वेसन नम्बर 32. इन द रेस्पिरेटरी युनिट, ड्युटी नर्स इज केयरिङ फर अ क्लाइन्ट विथ द चेस्ट ट्युब ड्रेनेज. While running the patient, chest tube accidentally disconnected. The initial nursing action is. Option A, call the physician. Option B, place the tube in a bottle of sterile water. Option C, immediately replace the chest tube system. Option C, place a sterile dressing over the disconnecting site. Immediately disconnect भएको छ भने फर्स्टमा स्टेराइल बोतलमा राख्नुपर्छ. अप्सन बी इज राइट एन्सर. प्लेस द ट्युब इन अ बोतल अफ स्टेराइल वाटर. क्वेसन नम्बर 33. The main reason for rotating injection site while administering insulin is to prevent. Option A, insulin resistance. Option B, systemic allergic reaction. Option C, insulin lipostrophy. And option D, all of the above. Insulin डायबिटिज मेलाइटस पेसेन्टमा युज गर्छ र इन्सुलिन अम्बिलिकसको चारै साइडबाट दिन्छ. 2 to 3 विक्समा यसको साइड चेन्ज गर्नुपर्छ. 2.5 सेन्टिमिटरको डिस्टान्समा रोटेसन गरिराख्नुपर्छ. 2 to 3 विक्समा चेन्ज गर्नुपर्छ. इफ रोटेसन गरेन भने लिपोहाइपरट्रोफी हुने चान्सेस हुन्छ. लिपोहाइपरट्रोफी भनेको फर्मेसन अफ ट्युमर लाइक मास र योबाट प्रिभेन्ट हुनको लागि रोटेसन गरिराख्नुपर्छ इन्जेक्सनको. यसको एन्सर अप्सन सी हुन्छ, इन्सुलिन लिपोहाइपरट्रोफी. क्वेसन नम्बर 34. What is the primary responsibility of the nurse during convulsion, generalized tonic-clonic seizure? Option A, determine if an aura was experienced. Option B, administer IV anticonvulsant. Option C, clear the immediate environment for safety. Option D, inserting a plastic airway in between the teeth. यो क्वेसन पनि आइसकेको क्वेसन हो. क्वेसनहरू रिपिट भइराखेको हुन्छ. अप्सन सी इज राइट एन्सर. क्लियरिङ द इमिडिएट इन्भाइरोमेन्ट फर सेफ्टी. उन्डहरूबाट फ्र्याक्चर हुनबाट बचाउनको लागि इन्भाइरोमेन्टमा डेन्जरस सब्सटान्सहरू छ भने त्यसलाई फर्स्टमा हटाउनु पर्यो. दिस फर्स्ट एक्सन. क्वेसन नम्बर 35. कोअपरेटिभ प्ले इज एज्युम्ड बाई व्हिच एज ग्रुप? अप्सन ए इन्फेन्ट. अप्सन बी टोल्डर. अप्सन सी प्री स्कुलर एज. एन्ड अप्सन डी स्कुल एज.
अप्सन डी इज राइट एन्सर स्कुल एज कोअपरेटिभ प्ले स्कुल एजमा हिँड्छ इन्फेन्टमा सोलिटरी प्ले हुन्छ टोल्डरमा प्यारलल प्ले प्री स्कुलरमा एसोसिएटिभ प्ले स्कुलमा कोअपरेटिभ प्ले एन्ड एडोलेसेन्टमा कम्पिटेटिभ प्ले यहाँ कोअपरेटिभ प्ले सोधेको छ अप्सन डी इज राइट एन्सर क्वेसन नम्बर 36 You found the autistic child in your school. What you will do for the child? Option A. Report the principal. Option B. Ignore the child as none of your business. Option C. Punish the child for not being interact with other. Option D. Observe the behavior of student. Talk with the principal and parent of students and advise to consult doctor. Option D is right answer. Question number 37. In Nepal, after federal system, how many province and local level are there? Option A 1 and 7. Option B 7 and 753. Option C 7 and 14. Option D 14 and 77. Province 7 and local level 553. Option B is right answer. Question number 38. Public health measure for prevention of COVID-19 died come under SMS measure are all except. Option A social distancing. Option B mask. Option C social gathering. Option D sanitization. सोशल डिस्टेन्स गर्नुपर्छ मास्क पनि युज गर्नुपर्छ सेनिटाइजर पनि युज गर्नुपर्छ कोरोना भाइरसबाट बच्नको लागि बट सोशल ग्यादरिङ यो चाहिँ गर्नु हुँदैन जति डिस्टेन्स मेन्टेन गर्यो त्यति राम्रो अप्सन सी इज राइट आन्सर एक्सेप्ट सोधेको छ क्वेशन नम्बर 39 when cervix is outside the vagina but uterine body is still inside the vagina is called option A first degree prolapsed option B second degree prolapsed option C third degree prolapsed and option D presidential option C is right answer third degree prolapsed question number 40 self breast examination is done option A during menstruation option B 1 week after menstruation option C 1 week before menstruation option D in the same date of every month in the same date of every month breast examination गर्नुपर्छ self breast examination गर्नुपर्छ option D is right answer question number 41 the disinfectant used for COVID-19 prevention and control is option A chlorine option B Dettol option C glutaraldehyde option D formalin option A is right answer chlorine use गर्छ question number 42 if overdose of heparin is diagnosed what drug the nurse prepare as an antidote of heparin option A Narcan option B vitamin C option C protamine sulfate option D calcium gluconate what is the antidote of heparin protamine sulfate is the antidote of heparin option C is right answer question number 43 who is the father of scientific management option A F Taylor option B Mary Fallot option C Max Weber option D Henry Fayol option A is right answer F Taylor is the father of scientific management question number 44 a leader who allow his employee freedom to make decisions and to complete work in whatever way they think is the best using which leadership style लिडरशिप स्टाइलबाट प्रत्येक इक्जाममा क्वेसन एउटा आइराखेको छ लिडरशिप स्टाइल इज द मोस्ट इम्पोर्टेन्ट टपिक फर इक्जाम यहाँ अप्सन दिएको छ डेमोक्रेटिक पार्टिसिपेटिभ अप्सन बी लेजर फेयर अप्सन सी अटोक्रेटिक अप्सन डी डेमोक्रेटिक कन्सल्टेटिभ यसमा लिडरले फ्रिडम दिएको छ वर्करहरूले नै सबै थोक गरिरहेको छ ओन्ली लिडरले मेटेरियल प्रोभाइड गरेको छ भने यो लेजर फेयर लिडरशिप स्टाइल भयो अप्सन बी इज राइट आन्सर क्वेसन नम्बर 45 द मोस्ट कमन कज अफ भेसिको भेजाइनल फिस्टुला इज अप्सन ए सेक्सुअल रिलेसन एट अर्ली एज
Option B, prolonged obstructed labor. Option C, congenital defect on bladder. Option D, catheterization. प्रोलङ्ड अब्स्ट्रक्टेड लेबरले गर्दा भिस्को भेजन फिस्टुला हुने एकदम चान्सेस हुन्छ। अप्सन बी इज राइट एन्सर। क्वेसन नम्बर 46, one student always sit in the first bench in a classroom. He couldn't write properly from a blackboard and ask other friends as what is written on the board. What may be the problem of this question? यो क्वेसन अघि पनि आइसकेको क्वेसन हो, रिपिट क्वेसन दिइसकेको छ। अप्सन ए मा दिएको छ हेडिङ प्रब्लम, लङ्ग्वेज प्रब्लम, पर्सेप्सन प्रब्लम, भिजन प्रब्लम। अप्सन डी इज राइट एन्सर, भिजन प्रब्लम हुन्छ यसको, रिपिट क्वेसन हो यो। क्वेसन नम्बर 47, acne is a common skin infection among adolescents which is caused by. Option A, rickets. Option B, mite. Option C, bacteria. Option C, virus. Option C is right answer, bacteria बाट हुन्छ। Question number 48, deficiency of folic acid in reproductive women might cause. Option A, nothing. Option B, neural tube defect and congenital deformity. Option C, malnutrition and option D, blindness. फोलिक एसिडको डिफिसियन्सीबाट न्युरल ट्युब डिफेक्ट एन्ड कन्जेनेटल डिफोर्मिटी हुन्छ। अप्सन बी इज राइट एन्सर। क्वेसन नम्बर 49, अ पर्सन एक्सप्रेसेस द्याट देयर इज अ टाइगर कमिङ टु हिम एन्ड स्टार्ट क्राइमिङ बट इन रियालिटी देयर इज नथिङ। दिस काइन्ड अफ फल पर्सेप्सन इज कल्ड। अप्सन ए, हेलुसिनेसन। अप्सन बी, डेलुजन। अप्सन सी, कन्फ्युजन एन्ड अप्सन डी, कम्पल्सन। एलुजन के हो, हेलुसिनेसन, डेल्युजन, यो सबैको बारेमा क्लियरली डिस्क्राइब गरिसकेको छु। योभन्दा पहिला एनएनसीको क्वेसन्सहरूमा पनि आइसकेको क्वेसन हो। अप्सन ए इज राइट एन्सर। हेलुसिनेसनको केसमा एक्सटर्नल स्टिमुलाई हुँदैन, त्यही पनि पर्सनले पर्सिभ गरिराखेको हुन्छ हेलुसिनेसनमा, विदाउट एक्सटर्नल स्टिमुलाई। यहाँ पनि सेम भइराखेको छ, एउटा पर्सनलाई टाइगर आइरहेको छ मलाई क्राइम गर्नको लागि भने उसले पर्सिभ गरिरहेको छ, बट रियालिटीमा त्यहाँ केही छैन। त्यही भएर अप्सन ए इज राइट एन्सर, हेलुसिनेसन। डेल्युजनमा पर्सनले आफूलाई ठुलो ठुलो मान्छे ठानिरहेको हुन्छ, म हिरो छु, म हिरोइन छु, म नेता छु, मेरो नाम यो हो, म नै सबै थोक छु भन्ने फिल गरिरहेको हुन्छ, त्यो भनेको डेल्युजनको केसमा। अप्सन ए इज राइट एन्सर क्वेसन नम्बर 49 को। नेक्स्ट एन्ड द लास्ट क्वेसन अफ दिस सेट इज आर्ट अफ मोटिभेटिङ अ ग्रुप अफ पिपल इन एक्ट टुवार्ड्स एचिभिङ अ कमन गोल इज द डिफिनेसन अफ। अप्सन ए, म्यानेजमेन्ट। अप्सन बी, लिडरसिप। अप्सन सी, अथोरिटी एन्ड अप्सन डी, लोबी। पिपललाई मोटिभेट गरिरहेको छ, जुनसुकै क्वेसनमा मोटिभेसन टुवार्ड आएको छ भने लिडरसिप हुन्छ। अप्सन बी इज राइट एन्सर, लिडरसिप स्टाइल। साथीहरू, यस्तै प्रिभियस इयरको क्वेसन सेटहरू हेर्न चाहनुहुन्छ भने च्यानललाई सब्सक्राइब गर्नुहोस् एन्ड बेल आइकन थिच्न नबिर्सनुहोला ताकि प्रत्येक भिडियो फर्स्टमा तपाईँ